s druge strane. Uvezi me preko. Jebo. Jedi govno. To je Peter kao knjiga. Ima kamer 0,2. 1.5 Ja sam živio, vidi ga. Ja sam tako možem vajviti. I treba ja vati. Ai, essa boca de boca assim. Jebo ti Boga. Vidi ovo, vidi girica, jesam živio, gledaj. Treba zablokirao. Jebe ti ispucao kroz prozor. Avaj. Ode ona, ode! Čorak! Si, jesu ustali svi ko zecevi, Bog te jeb. Malo šta kako, a? Malo, a? Gdje snimi ovaj specijalitet ovdje. Te stvari. Da. Tu ima, nema. Šta si ti? Onda ustane. Pazi što ne, Bog, pazi! Ti jedi guv. Kliću! Snimao pasiju mate. Konju jedan, zadu. Gdje girica, Bog, teba, šta snimaš? Evo te osim ili. Čuo? Ideš mi kut tu. U Novom Sadu, ej, bureke prodaje. A umiću problema. Auću sad. Vidi ovo, klasične, staro. Devojska vesela, moja kapela. Pa kaže. Pa se nam važe. Kaj je slika, a? Ja sam Lola pravoslavonska. Sad malo žari, a? A zašto ne mogu, razumiješ? A da. Ne te muve tera jebote, Tuđman. Ja ti sam, a? Ivanče, ti ćeš Ivane. A ne boj se. Da ne boj se. A u Bog te jebo što ima lopatak jebote Isus. Kak mena? To Bog tebo za top mas, stali. Dobar za sinokolj, za kotluš. I selo i grad. Kipaj, druže. U Bog te jebo. Au što će sada cvrlje, razumiješ? Gori ti. Ko gori? A Bog te jebo, gori nija. Tu ispod ovoga. Za batka. Jebo te Isus pogibali. Šta kaže, moraš ispod strica, pa Bog te jebo... Da malo popij. Ovaj si mentalac, da.
A gutaj Bog te jebu, koja ti zadnji jebu. Jedi govna. Bo te Isus ubošću to ovom vilicom. I narezat nožićem. Ovim specijalnim. Gdje snimi ovaj nožić, molit ću lijepo. Viš ti šta je to? Pa to je čovječe ma nešto. Ne znam kako bi ga držao ovako s dva prstića ovako koji vali. Rada Bog te jebu. Šta? Šta ću joj? Dolaze neke slike. Bog Razumem. tebo daj nešto normalno, tako je. Skara neka bu. Čuj pjesme, Bog tebo daj piju. Što mi? Jebote Isus. Prolaze neke slike. A malo uzeti neko pa ga u vodi baš. U vatru. Šta je ima? Kada nema veliko bacati u vodu. U vatru. Što mi lijevo. Vidi. Boga mi. Ulov dana. Šta je čuvat? Jao, vidim macana. Kopa jebam, haj. A? Ja se ovdje kup. Daj me, evo ti me redova. Gdje? Evi, gledaj pa na lijevo. Kako ste bol? Ko je skroz lijevo? Da, ovo je pa lijevo. Bila, prisloni vamo kameru. Tu prisloni. Sluš. Ujebo. Opet Tihomir. Prolaze neke slike. Isus te jebo, krmeljivi Bog. Šolja neće više treba žarija. Ovdje ima još kubasa. Pa ne. A mislim, ovdje će ostati od ovoga. Pa dobro. Digni ovaj pan. Jebu se fan. Vidi kako to cvrlji, razumiješ. Oh my. Kata već objavila tjeralicu za kartonski kutija. Mićo! U rikvrte osjeća. Daj Marci pizdu vatru s tim, jebo ti. Vi! Boga. O, te Tuđman. Isusa. Marci. Kojač. Tamo lijevo. Koja je lijevo? Pa ona bo. To pekam malo. Pa nema plovka onda pekam. Gori gora, gore uspomene. Rimuje se, razumiješ ti mene. Nema, rimaš ti ima. Čuj pjesmu, Bog te jeb. Te stvari, ja malo šta kako, da ti potegni malo, a lakše je tako, Bog te jeb. Kontra strane ti etiketa. Šta? Pa to ovaj simentalac. Vidi ga ti. Moja ljubavi, mi smo susreli.
Raduje me, raduje! Doktore, te moje. Idemo malo se prošeta, jebote bol. Bumerang. Idite svi malo prošetati.